Na hupasangapi hami raja i, Raja Nainggolan, hulahula anak manjae. Raja nami, raja bolon, nunga marnatampak hami dison pargellengonmu na manjalo haroroan. Partingkian on pe pasahat hami tu hamu raja bolon. Hulahula ni raja, hulahula anak manjae, ala naung ro do goragora ni amangborunta, marnatampak ma hita tuson. Patut ma, patut ma, molo ada kabar tingkian. Ro ma tuson. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Na mangarade hami dison laho masuk tu bagasmuna on, i ma hulahula anak manjae. Gabe ma tulang. Di hamu parmusik nami. Ala naeng ro ma hami manomunomu haroro ni hulahula nami, hulahula anak manjae raja i Nainggolan Purba Raja. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. Horas ma di hamuna hulahula nami, hulahula anak manjae raja i Nainggolan Purba Raja. Mauliate ma tulang, hupasahat hami di haroromuna, tung las situtu roha nami di haroromuna tulang, partingkian on pe tulang na jolo hupasahat hami ma tu hamu ma tulang. Mauliate ma amangboru, na marnatampak hami dison, hulahula anak manjae Nainggolan Purba Raja. Jadi ro ma hami tutu pasahathon tangiang nami dohot pasahathon ulos holong tu bere nami dohot tu hela nami, tu boru nami, songon naung tahatai na bodari. Alai ala ni angka partingkian, molo tung pe na dipersingkat sude ate. Jadi di partingkian on, songon ma nian konsep acara, martangiang ma parjolo, di martangiang on pasahaton nami ma ulos holong, di on pasahaton hata na uli ma hami tu angka bere nami dohot sude keluarga, sude nian on, hamu ma baru ditutup ma dohot tangiang. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi, marende ma jo hita Sai Hutagong do Tuhanku, sai masihol rohangki, Buku Ende 539. Sai Hutagong do Tuhanku, sai masihol rohangki, di haroro ni Tuhanku songon na nidokna i. Sai mardongan olop-olop huriam managam Ho. Maranata, ro Ho Tuhan, amen, sai tibu ma ro. Debata Ama, dohot goar ni Anakna Kristus Jesus Tuhan, nang dohot parsaoran ni Tondi Porbadia. Di botari ni ari na lambok on Tuhan, ro do hami marsomba tu adopanMu, i ma na nialapMu sada na dua-dua sian tonga-tonga ni keluarga besar Situmorang Sibutuan. Alani Tuhan, ida Ho do keluarga on na di bagasan i. Huboto hami Ho do pandao ni boru, apuli ma roha nasida, buat ma na paet, buat ma na bernit, asa itanda nasida holongMu na balga i, ai sian Ho do haroroan ni saluhut ngolu na pinasahatMu di hami. Asa mangkirim hami di hangoluan sogot, hangoluan na manongtong ro di saleleng ni leleng, jala asa unang lilu hami Tuhan. Pasu-pasu ma pangkataionnami di ombas on, asa hata na naeng sipasahatonnami dohot silua na naeng sipasahatonnami, Tuhan, goarMu marsangap jala marmulia. Jalo ma tangiang elek-elek nang pangidoannami na husombahon hami di bagasan unduk mardongan serep ni roha marhite-hite Kristus Jesus Tuhan. Mauliate ma. Amen. Jadi songon i ma amangboru, ro ma hami laho pasahathon ulos holong tu berenami dohot tu helanami. Songon dia ma pangaturmuna amangboru, songon na hudalin na hata i, tolu do ulos sipasahatonnami di partingkian on, hamu ma na mangaturhon. Jouhon hamu ma tulang asa diaturhon hami. Jadi, disomba nian helanami dohot borunami. Oke. Dohot ibeberenami. Nomor tulang. Sada nai tu Jadi, aturhon hamu ma tulang, molo naeng tu pahompu pe dibaen tulang parsada sude, mauliate. Alai molo naeng tu i on pe pasahatonmuna, ias ma las ma rohanami tulang. Ima nian, jadi pangidoannami nian tu berenami ma. Gabe tulang, jadi olo na sampe angka na uli na denggan tulang. Olo tulang, mauliate ma. Asa mauliate ma. Di belakang. Agak mundur, agak mundur. Oke. Jadi, tidak bisa nanti yang kedua. Di hamu helanami, berenami, dohot ibeberenami. Di partingkian on, ro do hami, hulahula, anak manjae. Di partua ni laenami on. Tangiangnami tu Tuhan, asa diboan Tuhan ma nian hamu dohot angka pasupasuna, tarlumobi ma di helanami, antong ma hamu tutu mangabingabing. Nang di borunami, antong ma hamu dililiti andorna, asi ma roha ni Tuhanta di paninggalhon ni laenami on, sude ma hamu berenami dohot ibeberenami, pinompar ni laenami on dipasupasu Tuhanta. Jadi dohononnami ma tutu songon na nidok ni natuatua, pinantikhon ma inna hujur tu topi ni topian, tu dia pe ho mangalangka, sude pinompar ni laenami on, disi ma hamu dapotan parsaulian. Mauliate, musik so pasahat hami. nami, tarlumobi ma di hamu bere dohot ibebere nami. Ya, betul. Molo tung pe songon i na boi pasahat hami di partingkian on, las ma rohamu, adong ma dua tingki angka na uli na denggan, boi pe pasahaton nami angka pasupasu, tamba ni angka naung dipasahat di bagasan partingkian on. Jadi, songon nangkin boaboa ni amangborunta, tung na sada silompa puli pe na sada silompa ubi, sada pe na marhata, sude ma taruli. Mewakili ma sian inanta ma sada, dohot sian hita ma sada. Marsiaturan ma. Baen hamu ma. Hasangapon, pujipujian di bagasan rohanta tu Tuhanta pardenggan basa i. Saat ini kita dalam keadaan berduka, ya. Setelah dengan pagi, Bapak Sitohang yang kita kasihi, orang tua kita yang kita kasihi. Jadi, apa yang kalian rasakan, seperti itu yang kami rasakan, ya. Kalian dalam keadaan sedih, kami juga merasakan seperti itu. Jadi kami turut berduka cita yang paling dalam, ya, di paginya Bapak kita yang kita kasihi. Kiranya Tuhan menghibur keluarga di sini, keluarga besar Sitohang, dihibur Tuhan dan Roh Kudus Tuhan yang terus bekerja dalam hati kalian. Dan kami mohon kepada semua anak-anaknya Amang, bersatu hatilah kalian, karena sudah tidak ada Inang juga, ya. Jadi bersatu hati, tetap menyatu kalian, saling komunikasi satu sama lain, bersada ni roha, hamu da, marsijual-jual, ah? Jangan ada lagi yang salah-salah paham. Biarlah petua-petua yang Bapak sampaikan selama ini, poda-poda na dileanna, torus ma i baen hamu, ulahon hamu ate. Jadi Tuhan memberkati sude keluarga besar ni Sitohang dohot keluarga Sipitu Ama na adong dison. Tuhan hiburlah semuanya dalam Kristus Yesus, karena untuk mempersingkat waktu, itu aja yang bisa saya sampaikan. Tuhan Yesus memberkati semua kita. Haleluya. Amin. Amin. Mauliate. Kumpulan yang berduka, hari ini kita telah menyaksikan bagaimana prosesi acara adat yang sudah terlaksana mulai dari pagi. Dan ini luar biasa, mulai dari hari Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, hari ini, semuanya terlaksana dengan baik. Kami dari Hulahula na Panjae, Lumban Raja Boru Bere, di sini datang untuk memberikan penghiburan. Ya, Bu. Mama Tua sangat melihat bagaimana. Kamu sangat melihat. Tuhan memperhatikan. Terus datang. Ya. Kau berusaha melakukan yang baik dengan keluarga besar. Kami ini menjadi senang, bangga. Kiranya Tuhan berkati rumah tanggamu yang adalah Sitohang, juga buat Sitohang yang sebelah kanan dan boru, juga bere yang sekarang ada bere yang dalam keadaan sakit. Kiranya Tuhan kuatkan dia. Ya, mungkin terlalu lelah juga bisa. Ya, mungkin istirahat yang kuat, yang sehat ya. Kalau Bapak ini sudah dalam pangkuan Tuhan, perjalanan imannya sudah diakhiri, pertandingan imannya sudah diakhiri, sudah selesai pertandingan imannya, sudah berbahagia dalam pangkuan Bapa. Ya, jadi jangan terlalu sedih sehingga membuat tubuhmu mengalami kelemahan. Kiranya Tuhan memberikan kekuatan bagi kalian semua, penghiburan, Amin. Ya, kasih hati yang boleh membuat kekuatan bertambah-tambah. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Amin. Demikian juga saat ini saya tambahkan sedikit lagi kepada bere kami, demikian juga hela kami, dan bere kami semua, ya, yang sudah ditinggalkan oleh Bapak Sitohang atau Laini yang sudah pergi menghadap Tuhan. Jadi, saya sampaikan bagi seluruh bere kami dan seluruh keluarga besar Sitohang. Jadi, supaya jangan begitu, apa namanya, di dalam duka, tetapi kita percaya ada Tuhan yang menjadi penolong bagi kita dan penghibur bagi kita. Sekali firman Tuhan berkata, Rasul Paulus katakan kepada sidang jemaat di Tesalonika, "Aku mau supaya kamu mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang yang tidak memiliki pengharapan. Sebab di kala sangkakala Tuhan berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari sorga, dan orang yang mati dalam Tuhan lebih dahulu bangkit. Dan kita yang tidak sempat meninggal akan diubah dalam sekejap mata, bersama-sama menyusul Tuhan di angkasa. Karena itu, hiburkanlah satu akan yang lain dengan perkataan-perkataan firman ini." Jadi, ini menjadi penghiburan bagi seluruh orang percaya. Dan kalau orang percaya, kita tahu, di kala Lazarus meninggal, maka Marta berkata, "Jikalau Engkau ada di sini, Yesus atau Guru, maka saudara Lazarus tidak meninggal." Tapi Yesus berkata, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati." Artinya, orang yang percaya dalam Tuhan, artinya, kalaupun dia hidup sama kualitasnya atau sama kuadratnya di hadapan Tuhan dengan orang yang mati dalam Tuhan. Sebab firman Tuhan berkata, sebab di kala sangkakala Tuhan berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari sorga, orang mati dalam Tuhan lebih dahulu bangkit. Yang kita yang tidak sempat meninggal akan diubah dalam sekejap mata bersama-sama menyusul Tuhan di angkasa. Karena itulah menjadi kekuatan, penghiburan bagi seluruh keluarga. Kiranya seluruh keluarga besar Sitohang dilawat oleh Tuhan dan dihiburkan oleh Tuhan. Karena firman Tuhan katakan, Paulus katakan, Dialah imam besar yang dapat merasakan apa yang tidak kita rasakan, karena itu kepada Dialah kita bernaung dan berlindung. Bagi Dialah segala pujian, hormat, kemuliaan kita sampaikan dari saat ini kekal untuk selama-lamanya. Amin. Jadi, songon i ma, amangboru, tangiang dohot poda sian sude horong ni hulahula Anak Manjae di partingkian on, asa dohonon nami ma songon na nidok ni situatua, ai marjulajula inna, julajula na i kaluar sian batu binahen tu tabutabu, hata na uli, hata pasupasu naung pinasahat ni hami horong ni hulahula, ampu hamu ma marhite. Mauliate ma raja nami, raja bolon, di hamuna na hupasangapi hami, hulahula Anak Manjae, raja i, Raja Lumban Raja. Tung las situtu roha nami, raja nami, di haroromuna di apala tingki on. Jadi on pe, raja nami, andorang so diampu hami angka hata apulapul, hata togartogar di saluhut tangiangmuna, asa jolo ro ma jo hami nian marsomba mangadophon hamuna, raja nami, alai molo tung holan tangan na marsomba pe na boi dipatupa hami mandapothon hamuna, raja nami, marboha bahenon ma hamuna. Songon i ma pangidoan nami, raja nami. Horas di hami, amangboru, ulaon hamuna. Di hamuna parmusik nami, ala naeng ro hami manopot hulahula nami, raja i, Raja Lumban Raja. Baen damang ma jo musik na, parmusik. Ndang holan tangan na marsomba na boi hami ro mangaku hamuna, las ma rohamuna raja nami raja bolon. Anggiat ma antong marhite tangiang dohot angka podanmuna i, jumpang ma antong na niluluan nami, dapot na nijalahan nami, asa boi di ari marsogot ro hami pargellengonmuna, marlojong mandapothon hamu na laho pasangaphon hamu. Raja nami raja bolon, holan hata mauliate do na boi tarpasahat hami di apala tingki on. Molo tung songon i pe otik pangampuon raja nami na boi tarpasahat hami tu hamuna, las ma rohamuna. Sidok boti ma hami raja nami, dipasahat hami ma muse pangkataion tu hamuna, mardongan mauliate. Mauliate amangboru. Jadi asa simpul ulaonta tutu, songon na nidok nangkin, menghemat waktu, langsung ma hita di bagasan tangiang, pinasahat ma tu abang. Kita berdoa. Doa yang diajarkan Tuhan Yesus. Bapa kami yang ada di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kepada kami pada hari ini makanan kami secukupnya, dan hapuskanlah kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan jangan bawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Anugerah Allah Bapa, kasih daripada Yesus Kristus Tuhan, dan berkat persekutuan Roh Kudus menyertai kita semua dari saat ini sampai selama-lamanya. Haleluya. Amin. Jadi songon i amangboru, asa hami pelajaran nami, amangboru. Jadi parmusik nami, asa jalan hami, hulahula nami, bagaimana parmusik hombar. Jadi mauliate ma di amanta raja, inanta soripada. Ala mamereng ma hita partingkian di hamu amanami, inanami saluhutna di na marholong ni roha tu hami. Amang raja, inang soripada, ndang na mangurangi sangapmuna molo tung pe ndang adong pala dijahon hami songon jujur ngolu ni damang on. Mamereng ma hita partingkian ala nang tonga opat on. Jadi molo tung pe di jujur ngolu sinabodari, las i ma na gabe bahan patokan sian hami bona hasuhuton. Songon i ma dipasahat rohanami tu hamu amanami dohot inangnami. Suang songon i ma nang di hamu amanta raja, inanta soripada na mangkaholongi hami di apala tingki on. Jadi asa tung marsingkop boi tupa mardalan ulaonta on dipasahat hami tu gareja, jolo mardos ni roha ma hita, amang raja, dos ma rohanta, gabe ma jala horas. Jadi so jumpang ma di tingkina, mangampu na uli, mangampu na denggan ma hita tu saluhutna na mangkaholongi hita, tu pasahat ma tu hamu na suhut paidua. Dison ma hamu anggia, hatahon ma pendek ma baen. Asa tapasahat tu gareja. Ikut, ikut, ikut. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, ala dilehon di hita hasehaton ro hamu bagas nami on, di hamu tulang nami, tu sude hamu angka na mangkaholongi hami. Mauliate ma dohonon nami parjolo tu tulang nami, raja i Raja Parhusip, hulahula nami, raja i Raja Sinaga, hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Sinurat, hulahula na marhahamaranggi, raja i Pandiangan, bona tulang nami, raja i Nainggolan, hulahula nami anak manjae, raja i Raja Sinaga Simanjorang, suang songon i hulahula nami anak manjae, raja i Raja Nainggolan. Amang hulahula, tulang nami na burju. Marlambok pusu do hamu hulahula maradophon hami gellengmuna. Anggo pambahenan nami nian amang tu hamu, ndang adong dope na denggan amang raja nami. Alai ro do hamu raja nami mangalehon ulos dohot pasupasu tu hami angka pargellengonmuna. Sai anggiat ma tutu joloan ni ari on, amang raja nami, hulahula, sai tamba ma ganjang umurmuna dohot angka pansarian, asa boi ajarajaranmu hami angka gellengmuna. Songon i ma hata saotik na jempek. Suang songon i dohonon nami ma tong mauliate tu dongan sahuta nami. Amang raja nami dongan sahuta, anggo hami do mangulahon on amang raja nami, gale do hami amang raja nami, alai angka di panuturanmuna boi hami denggan ulahon on, tupa sahat na mamungka dohot na mangunjuni. Suang songon i di hita na mardongan tubu, Situmorang Sipitu Ama, amang raja nami, dongan tubu, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai dilehon Tuhan ma di hita hasadaon ni roha, dilehon Tuhan di hita gogo, asa boi hita tu joloan ni ari on, manang tu dia hita mangalangka on angka ulaon, boi hita sarampak tu dolok tu toruan, alana hita do sogot, hita do haduan. Jadi songon i, suang songon i di angka boru nami. Jadi suang songon i ma tutu di hita sude angka na mangkaholongi hami. Tung songon on pe hata pangampuon na jempek, songon nidok ni natuatua ma dohonon, harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu na dilehonmuna tu hami, sai mian ma tutu di abara nami. Songon i ma hata pangampuon, mandok mauliate ma hami, horas ma hita saluhutna. Jadi songon i ma di hamu amanami, inanami, pangampuon sian hami. Molo tung singkat pe baen hami mangantusi ma hamu amang ala ni angka partingkian. Asa turtu ma inna loto tio-tio, asa turtu ma inna duhut tio-tio didok loto. Hata na uli, hata na denggan pinasahatmuna tu hami, unang muba, unang mose, jala ampuon nami ma i hot martonga di jabu. Mauliate ma di hamu amanta raja, suang songon i ma inanta soripada. Jadi alana tongkin nai nama naeng taruhononta damang on tu inganan parsatongkinan i. Na pos do roha nami di hamu amanta raja, inanta soripada, suang songon i ma na mangkaholongi hami, asa udur ma hita nian manaruhon damang on tu inganan parsatongkinan i. Jadi hupasahat ma tu gereja te. Gereja dia. Hatahon ma gereja dia. Mauliate ma di hamuna bona suhut nami. Ala nunga simpul acara di adat partuat ni natuatua na tahaholongi on, saonari pasahatonta ma tu huria. Hupasahat hami ma partingkian on tu huria GPdI Efraim Cipatat. Di hamu pangula ni huria nami GPdI Efraim Cipatat, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, asa hamuna ma manimpuli sahat tu parbandaan. Jadi, untuk kita jemaat GPdI Efraim, karena ini udah sampai di kita, supaya kita masuk semua. Tu sude jemaat GPdI Efraim Cipatat, ro ma amang inang, asa masuk kita.